No need, don too talk, comot there. See the kind song wey come dey sing. If you be God, you go accept am. I dey worship God anyhow like this. Eh? All these boys now, dey make God dey hardly answer us. All of us go come worship am for the same altar. God go say, "Leave am na the same venue. Comot, comot, comot." I don't like all these kinds. Okay, make una no vex. A lot of people dey before me, but abeg, make una no vex. I know, yes, if I too stay here, if no be say we dey altar, that the Bible say make we no dey swear. I nearly say true to God. If I stay here past 3 minutes, just know say, man of God, you are a blessing, sir. God go bless you as you help Prince we, you understand? If not, if this boy go back to him former work, you no fit sleep o. Anything you dey do for am, just know say na for yourself o. If this boy resume him former duty, even you go be your own security. E good as you help am so. I know why I dey tell you. No be say e be armed robber, but e dey sell bullets before. Oh God. Everything for wrong head o. But God bless you, sir. God bless you, sir. I appreciate men of God so much. It's just I'm a very careful Christian. I don't like come near una. I dey very careful because Bible say the day Jesus go come, two people go stand, one go go. So if I stand with you now, who go go? No, I'm careful. So me, I don plan my own. That day Jesus go come, I go dey with either police or NEPA. No, police no fit go, ma dey here, ojoro no dey heaven now. Wetin? Where police dey go when I dey? You know, everything has changed, man of God. Everything has suddenly changed. Yes, we're looking at the change era, the kind of song they sing, everything right now. Even don tey wey gospel artists release new song, they are now remixing here because you don't know what's going on now. Even the secular artists that used to brag before, they are now coming to gospel. Because gospel, you are never stranded o. If Mike Abdul come here now, like say he come with the full Midnight crew, if no matter the new song wey they sing, if they no sing Igwe, we dey vex o. Na we go dey say, which kind song? Which, make they sing Igwe now. But you cannot try that with secular. Secular, after 3 months, the song don enter menopause o. You need to write new one. So now, I realize that they even sing their songs according to the government in power. During Jonathan era, they were bragging so much. One of them sing one song, "$1 million in my pocket." As Buhari enter, he don release new song o. "Alaye, double your hustle." Davido before, he dey proud. "Ẹ má dá mi dúró, èmi ọmọ bàbá ló." As Buhari come, he don sing new song, "Biko nye m ego." Hello, sir. Na Buhari na, Timaya now take see them finish. Timaya wey dey proud. "Timaya don blow." As Buhari come, he don dey shout, "When money no dey, everybody bow us." Everywhere is a shutdown now. That's why when Prince Sweet was talking the song, 'cause he was not singing the song. He was talking the song, others were singing. I discovered that they started the key on a key that was too high for him. So he had to leave them. That is wisdom. So I do it a lot. In my church, all those choir people, I dey time them o, they will start a song on a high key. When he hook them, they'll come enter spirit. Me, I dey follow them o. I was like, go any spirit they dey, I dey there. No, how can somebody start? You know by yourself, say the key high. A regular song. "You are Alpha and Omega. We worship you, our God. You are worthy to be praised." This is a good key. Then they'll come start one song on a high key. "You are Alpha and Omega." You don hook am. You come here. "We worship you, our God. You are worthy to be praised." Sir, with this key, you cannot give him all the glory. So you come hear something like, "We give you." Come on, just go ahead and begin to worship him. Na we for here go come dey shout, "No." Once they go that side, I follow them. I no dey for rubbish. Which kind of nonsense be that? Check am now. The kind of song they even sing these days in churches. Now we dey worship God. Somebody comes on the altar and then they bring a very beautiful song, spirit-filled song. You go know say that song get glory, na actual worship. Somebody like Frank Edward go come. "Lord, you reign forever, you're the same. Aga m atụrụ gị mma," the church will say, "You lifted me, gave me a song. Aga m atụrụ gị mma," the church will say. But sir, in those days, it was not like that. It was question and answer. E go be like say we dey classroom. Who dey sing go dey here, dey ask us. We wey dey here, we go dey reply. Will you be ready when the Lord shall come? Answer. Then after that one, I go ask you another question. What shall we do today? After that, I go ask you another question. Who is greater than Jehovah, Lord divine? Brother, are you a winner? Ladies and gentlemen, enjoy the rest of the show. Good night. Ladies and gentlemen, give it up for Acapella.